Siuasi. Angilagu. Uanga angilanga. Erneralu. Hej. Qimana. Ullumikkut aamma ilagiga. Anaanata sulinerani. Ja, tassa massakkut nerilersugut Naruto isiginnaarluta. Step up in this bitch like. Tassa aamma ippassaq una anersuarat pisissiuarluta. Qassit kilometerit pisinnerparput. Taava ullumi illoqarfimmi aagakku apeqqikkakku qimana. Ullumi aneeqqikkumaarpugut pisittoorluta. Taava oqarpoq: Naa, uanga piseqqikkusunngilanga. Ippassaq pisinnikuugatta. Tassa marluulluta uffaqqammertugut. Ippassaani aqqut innivisseerami 23-liorluni. Taava illoqarfiliarpallakkatta. Taava angerlarama. Taava aqaguani ippassaq qimana aamma paarisissarlugu. Taava qimana 4 timer sininaarama. Taava paarinaat ippassaq aneersuaratta. Taava angerlarluni qasingaarama uffarusunnanga. Taava ullumikkut aatsaat uffarpunga. Uffarniarama aamma ernera aamma uffaqataaniartoq. Uffaraangatta qimana. Uffariitta taava asaffi nillertumik imateriarlugu, ikeriarlugu asaffi taava nammineq serpattaqattaartaratta. Taava ernera nuannaarsuarami. Taava. Massakkut qimana aneerniartugut, 2 timer missaani anaanata aasissaagami naapitsissavarput. Taava utaqqisaq siuliani aneerujuupput. Tassa qaammat sisseeqqaani Krabber og Vandmand Carlsberg qammana. Oqarnissaa Carlsberg-nikuunermi. Isiginnaariartigit qaammat havneqqaani. Taava massakkut trænerujoortugut qammana. Tassa erniinnaq illoqarfiup tungaanut pisorujuulerpugut. 1 timeinnanngorpoq aamma anaanata naapinnissaanut illoqarfimmi. Taava, yes, tassa illoqarfimmi pisorujuulerpugut. Tassa taamaattoq umiatsiaaqqat aasap tulliani qimaana. Ernerit oqarfiginikuuakka qimaana. Taamaattumik ilagimaartugut. Taava aasap tulliani ooriuteqaat Lernerimi tassa vi skal ud og sejle. Hvad skal vi næste år? Åh, den der legeplads ved havnen. Nej, hvad skal vi næste sommer? Sejle. Ja. Ernera havnip pinngortarfiani pinngorujoortoq. 10 minutsit missaani anaanata naapissavarput. Taava tunitaarakku angerlassuunga, errujarterlunga. Taavalu qimaana errortakka aallugit qimaana ja, vaskerigami. qimmaanaa. Anaana tassa sianeqqammersoq. Mormorigooq biilerluta aaleraa. Taamani siananga eqqaani utaqqeriarpunga aatilersoq. Tassa ernera tunniuteqqammerpara. Taava bussi 3 minut nummer 13 aggissapput. Taava angerlammassuk. Ajugaana naapeqqammerpara bussini. Kammalaatinut ornileraa. Tassa uannut iseqqammerpunga. Taava massakkut qimmaanaa errortakka naammassereerput. Qangali. Taava massakkut errorsisarfimmi aalerakku. Tassa iseqqammerlunga Facebookikkut takigakku, kammalaatigut allattoq sulinersunga. Taava massakkut qimmaanaa biilerluni ornilerpaanga. Taava aatsaat angerlarama unnukkut missaani nalioqarugu qimmaanaa errujumaarpunga. Taava maani sanillunga. Ippassaq 4 timer, qimmaanaa. Ippassaani 4 timer sininnikuugama taava eqiasillunga qimmaanaa. Iganikuullunga taava qimmaanaa errornagillu. Taava uninngaannarpoq igaffimmi. Kisianni ullumi unnugu qimmaanaa. Suleriumaarpakka. Tassa kammalaatigut aajuna tikeqqammerpoq, taava massakkut arlaannik pileqattaajuarpoq. Massakkut qimmaanaa. Kammalaatigut arlaannik neriniartoq. Taava massakkut havnekkut pisuttuariartugut. Tassa kammalaatigut Anders qimmaanaa nerisareerpoq. Taava massakkut arlaannik pileqattaalersugut asilerugut. Så skal I være med. Tassa massakkut naallimeerujoortugut maani fodboldkuffertartoq, Anders maani tarami. Taava immaqa marlunngorpoq maangassuk siullerpaamik misilillugu qimmaanaa ilaallunga. Tassa siullerpaamik qimmaanaa fodboldkuffert misigikkiga nunneqaara. Kisianni allaasorivissuuvoq qimmaanaa arsaminngaanniit soorlu isumaqartarpunga imaatiinnarlugu qimmaanaa. Isimmiinnarlugu kisianni teknikki taava qimmaanaa teknikki taava taktik aamma tamakku aamma ilaagami nalunaalaaqaaq kisianni nunneqaaq misilillugu. På grund af fokus. Fokus? Ja. Fucker min radio op nu. Tassa uannut angerlaqqammerpunga. Tassa fodboldgolfererluta qimmaanaa Blokhusimi biileratta aamma nunneqaaq. Massakkununa angerlaqqammersunga. Taava tassa nerilaariarlunga taava errujussuuvunga. Tassa erroqqammerpunga. Ullumikkut aamma unitsittariaqarpara vloggi. Neriuppunga nuannarisimassagissi. Eqqaamallugu Facebookiga likernissaq. Taava tulliani takiliuk.